Sa fiafiga o lou agaga matua e o tupulaga Ogosina ua lulele oloa taua o le fanau nei Nofo alii pe a faamaoni o le lagi lo talumoni Fanau o le faatoaga tapue lelei ia olaola. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga ona o le naunau i so tatulaga. Talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino ia mama, o lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o malo i se masoa, o mea ai ia lava, te i aku ua mo le manava. O le poto i ona po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau. Na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Nogo i tino matagi lelei, matua e o oe losei. Ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga, o le naunau i so tatulaga, te talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lo. Talofa, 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 talofa. Sole, ia, a, e faatalofa atu nei vaega o le tatou kalame i le paia tele ma le malumaluga o le tatou nuu. A, fea le tafa o lo o e maua mai le tatou polokalame, ia, faatalofa atu Turisi ma oe i lenei vaega o le tatou polokalame. A, lenei taeao o lea ua, a, la ta 11, a, ioe, pena ona faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua mo latou faletua, fea le vaega o le lalolagi o lo o outou galulue ai ma aso ai le ipuvai o le ola, patupatu o matou lima matou faatalofa atu. Malo le galulue. Nai faifeau malolo manumalo, o le ala Ekalesia, ia e faatalofa atu lau turisi Samoa i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia i le paia ma le mamalu o le tatou nuu i ona tupu, ona ee, maise lava ia le lavaloa o le tatou nuu. Malo afua i lau maua ua tatou toe fesilafai manuia, a, a o lo o tumau le agalelei o le Atua ia te outou faapea foi i matou. A, faatalofa atu foi nei uo i luga o upega tafailagi. A, malo le galulue. O le, e ta atu loa le pese lea, a, ia ou te toe mafaufau ma ou matamata atu, a, i lo outou lalelei tele. A, e faapena fanau a le Atua, a, e lalelei. A kou vaai ai, a, fai o le tamaitai ia Fipe, a, faletua ia Fipe, ia aemaise foi mo le Samuelu, Fale Natapu, ia aemaise foi latou, a, ia faatonu, a, tofaokaoka toatele o nai tinā lalelei, o nai tamā ma nai o latou alo. Ia, ioe, e faapena si si life lea ua tatou i ai. Ua oo le taimi e sui ai tatou, a, ma mananao mai lea o latou iā tatou, ae le mananao ai tatou iā latou. Oi, ia, faatalofa atu ia nai ou tuafafine lea ua mafuta mai luga o upega tafailagi. A, malo lava Fipe Seuala, a, talofa lava si ou tuafafine ia Fipe Seuala, momoli atu alofaaga ia lalau faatiga, ia aemaise foi lua alo, faafetai tele lava, ia mo le faakumoni, ia faakumoni atu foi Fipe, ia nei vaega o le taeao. A lagi malofie Talisau, ia soifua manuia, ia faatalofa atu foi, faafetai mo le faatalofa mai lenei taeao. A, e le iloa po o i ai sau, sau ata i luga o le tatou, a, ioe faatalofa. A, maua tatou ata, le isi tatou ata lea i luga e, a, fai ma show atu ai, a, ia Loipou, a, sa Tuatasi, malo lava Loipou, momoli atu alofaaga a le tatou lisi i lenei vaega ia polokalame mo oe. A, Vets, a, Saefu, malo. Faatalofa atu Vets Saefu, ia aemaise foi ia Mele Luafutu, ia momoli atu alofaaga ia Lega, a, si uso ia, ia Tia, faafetai tele lava Punitia, malo faafetai foi faletua ia Mele. A, alofa Mele Luafutu, faafetai tele mafuta mai. Lapuna Ana Mose, ia, faatalofa atu ia Lapuna po o le afioga foi ia Seu Masutafa, a, o ia lea toe pau lea o le, a, toe ulutaia ia o le afioga o Falealupo lea o lo o i nei. Faatalofa atu le uso ia JL Brother Loves, a, pei ona fai atu tasi lea tamalii o lea e fai lana pisinisi i Niu Sila, a, so o se fili maketi a, na ona ulu atu a, oka oka le, a, le tele o fua fualaau aina, o talo, o fai, o mea faapena, lea e i ai le tautua o le tatou uso ia JR, JR Brother Love, a, faatalofa atu Jerry, Faalogou, ia malo soifua i lau Afioga Leota, ia po o lau fetalaiga Fesolai, ia mai le Malo tele o Amerika, ia faafetai tele Leota, Jerry Faalogou, ia le mafuta mai nei vaega o le tatou polokalame. Aua ne i galo, a, ia outou silafia lelei le tagata lea e laulauvavale mai luga o upega tafailagi, a, o nei lea la avatua ai le ata i le tagata lea, a, o le tagata lea sau le, le aumaia le, le ata o le, a, le ata lalelei o se tama lea, a, o Fuimaono Talalelei. O nei lea la avatua ai, lea foi la au nofo ma evidence uma lava ia le sailiga, a, o le a ou le avatu i luga, a la a tou silasila i le ata ou te avatu ai, pe a uma atu la faatalofa, a, faatalofa atu foi ia, ia i la Mele Faanoi, faafetai tele ia Mele Faanoi i lenei vaega o le taeao. Luai Pou Satualasi, malo, ia tatou tamaitai lalelei, faletua lalelei, e Moni Samuelu, malo, ma good morning. Faafetai foi mo le faa good morning mai. Ia Filimalo, a, Talofa lava Finimalo Fitausi, ia, faafetai tele lava Fatima Sonalote, talofa e, ia, faatalofa atu Fatima Sonalote, ia, aemaise foi ia, ia i latou le mafuta mai, ia, ua pasi atu a Lapuna Mose, malo, Laumoana Leiato, faatalofa atu Laimoana Leiato, aemaise foi a Faavaesoo Malia le Toa, talofa lava Faavaesoo, malo i luga o Upega Tafailagi, Tualesa Alexander, ia, talofa lava ia Tualesea Alexandra, talofa. Faatalofa atu ia, ioe, ia Tino, Tino Tui, talofa Tino Tui, ia aemaise foi ia Arthur Center, Tai Failua, malo, Panapa Asiu, malo, Samoa Ulugia, talofa lava le uso Samoa Ulugia, Lucia Mafoe, ia Nuuamoa, faafetai tele lava, ia aemaise foi ia si ou uso mafuta mai lau Afioga Papalii, ia i lau tofa Namulauulu Kelemete. Pei ona fai atu, ou te fiafia tele a vaai atu o fai mai ia ia tafaoga pe tali foi le sua tina ia ia tuaa o le susuga foi ia o tofa ia Namulauulu Kelemete ma si ona tuaa a e oso atu lava lota fiafia foi lele pei ua toe vaai foi ia nai o tatou tuaa a amuia oe e uso a Kelemete, ia tulou o paia aemaise foi lau Afioga Papalii ia Kelemete, amuia oe aemaise foi outou uma le tausi matua, amuia outou a ia aua e le toe sau faalua a le faapea uma atu ma mavae atu o tatou tuaa ona tatou atu lea e aumai se isi e tausi a leai. O le faamanuiaga e uma atu le fanau, fanau o fanau, e continue lava seia oo lava i fea? I le taimi e uma ai le lalolagi lenei. A, afai e faaletonu mai le amataga, lona uiga, ia e tele lava se vaifofo e fai ai. A, faatalofa atu ai la ia le susuga ia Namulauulu, a, Kelemete Papalii, ia malo. Aemaise foi Lucia Mafoe, ia momoli atu alofaaga Lucia Mafoe. Apollo Aitu, talofa lava Apollo Aitu, Benjamin Alofa, Alofasio, Alefasio, talofa lava Benjamin, ia aemaise foi ia Savelio Brown, talofa, talofa Savelio Brown, ia my brother Elijah Tuivaiti, talofa lava Elijah Tuivaiti, lenei vaega o le taeao, Caroline Taefu, talofa lava Caroline, ia Regina Diano, ia malo, Lucia Faufua, ia aemaise foi ia Teresa Nelson, talofa lava Teresa, Pua Agaialii Lautele, talofa lau Afioga, malo lava nei tele oe fai ad mai i totonu o le tatou Malo o Amerika. Ia aemaise foi ia Nomeneta, faafetai tele Nomeneta Maluafou, ia mo le faafeiloai mai. Ia faafeiloai atu foi ia te oe le uso, tulou o paia, Nomeneta Maluafou, faatulou atu ia te oe, aemaise foi le aiga Moni Samuelu, faafetai tele, ia aemaise foi nuu a tasi tasi Tuale, ia malo Ruth Stowers, Tupai Leilua, Elis Moisea, malo, ia aemaise foi ia Fipe Seuala, ia aemaise foi Trent McKenzie, malo lava, faafetai tele mafuta mai. Ia outou foi luga o Upega Tafailagi, ia Fale Natapu, ia aemaise foi Lema Filo, Lena Filo, faafetai tele Lena Filo lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi ia si vaega lea ia ua mafuta mai, ia ua le maua atu latou. Ia malo le soifua. E a mai le tona'i i le aso ananafi. Faafetai foi i nai uso sa malaga atu matou fai tapuaiga faatasi, ia le fetalaiga foi ia Levaopolo Levaula, malo, ia ma le uso foi ia Tuiloma, ia le tagata lalelei lea ke goso mai o kua i a. Faatalofa atu ia te oulua le uso, faatalofa atu foi i le afioga ia Fenuti Numiamalii, ia ma le fatua, ia aemaise foi afioga ia Moananu, ia ma le tatou mafutaga ia le tofa ia Fatafata Kepu, ia ma i latou uma lava. Anastasia Nightfall, ia talofa Faenuu, talofa lava lau afioga Faenuu, malo le soifua manuia ia i lau afioga Faenuu Anastasia, ia malo. Fuiavailili Peseta Esikia, talofa lava si ou uso, malo lava te le uso Fuiavailili Peseta Esikia, na ua silasila e luga ese le lua lalelei ma si lua faletua, aemaise foi ia nai lua alo, faafetai tele lava Kevin Etemani, ia, malo, malo lava, faafetai aemaise foi ia lea ua mafuta mai le tatou tama lalelei lenei, ia Tuiloma Marvin Tanu, se malo, faafetai tele lava, ia aemaise foi le aso ananafi, ia iu manuia le tatou tapuaiga. Lona uiga, la tatou aveeva ai faapea, ia ou toe faatalofa atu ia Lena Filo, aemaise foi ia Faavesoo, ia ma le malae o le toa. Ia ona ou amata atu i lenei taeao, ia se taimi mulimuli ona tatou vaaia lea, a o se fiafiaga tele foi lea i lena vaiaso ma tulaga foi na tupu ai. Lea ua outou silafia le tulaga na i ai ia le palota foi a le la itu o le vai i tatou motu tele i Salafai. Ia e pei ona tulai mai ai Motuopuaa. O se vaega e pito sili lea ona fai ma faataitaiga aoga ma le taua, ona o lea lava e matau atu o lo o agi pea le savili. Ua leai lava se silasila ane pe silasila ifo ma vaai i luma ma toe tepa tasi i tua, po o le a le tulaga o le filifiliga sa i ai filifiliga o le tatou atunuu. Andy Fiu, talofa Andy Fiu, Matamua Pauli King, ia, malo faafetai tele Matamua Pauli King, ia, faafetai tele lava Ilaita Tuaiti, ia, malo. Siusiu Taulapapa, faafetai tele lava Siusiu Taulapapa, momoli atu alofaaga mo oe. Peter Leaumoana, ia, malo lava le susuga i le tatou champ, ia, ia, lua, talofa lava Peter, malo. Cecilia F. Toala, ia, malo, alofa atu ia Leitu, Toala Leitu, ia, faafetai tele lava Cecilia mafuta mai, ia, aemaise foi ia Savea Pistol Kalepo, ia, talofa lava lau Afioga Savea, lau Susuga Savea, malo. Ia, lea la ua tatou vaai i le tulaga lenei, o lo o taumafai lava ia le vaega lenei e sosofa lo tatou faigamalo, a o le mea lea tatou te matauina, o lea ua tasi lava le motu tele i Salafai. E oo foi la i le tatou motu tele i Tumua, o lea ua matauina tu muamua le 42 totonu. O faailoga ia, e ala ona ou toe avatua le vaega lea e amata ai le tatou polokalame, o faailoga vaaia ia tatou te iloa ai, o lea ua tasi Samoa. Lea ua tasi Samoa i le ave o le faatuatu, o a ni fatiatamai, o a ni mea na aafia ai ia tulaga faapolokiki, ave lo tatou faamuamua i fea? Ave lo tatou faamuamua ia i le Afioga i le Palemia ma lana faigamalo. E leai se tasi e tumau lona loto ita e oo mai le oti. Ae a tatou vaavaai ma outou silasila i le taimi lenei ia i le toeaina lea ma i latou ia, e foliga mai e moni lava lo tatou alaga o lo o latou taupuliina se vaega pito sili ona matautia. O lo o latou punipuni olo pea se vaega o lo o latou taumafai e tatanu e aua le faaalia. Lea la ua vaai mai le i le tulaga pei ona i ai ia le tatou faiga palota, matauina foi ia le sagisagi fiafia o le tatou motu i Salafai aemaise foi. A o le avatua la vaega na, ou te fia avatu lava le tagata lea te lea aumaia lou ata i luga, lea ua ia te au uma information tulaga pei ona tou silafia ai, lea ua taoto uma i. O le tagata lea la ua avatua, o le Salani lona tina, tulou lava nai o matou aiga Salani. Pei ona outou silafia foi, ia, e tausoga lelei lava au ma le, ma le, ma le, ma le, ia fetalaiga foi ia Leauka, ia, po o Fonoti, ia, Vesi, tausoga maua, Fonoti Vesi, Fonoti foi au, o lou aiga na nai Salani. O le tagata lea o Fuimaono Talalelei, o le Salani lona tina. Ma o le failautusi lea a Fonotoe lea i ai nei, ke iloa po o vesi. O ia tonu lena lea e lafilafi mai tua Fuimaono Talalelei. Ma o ia foi lea, lea ua ou avatua ma le mautinoa, e ui lava na i ai nisi o latou o lo o i ai, a o le sifi lea, ma o ia lea o le failautusi a Fonotoe. Ko vaai lea i le tagata e fia alu i le turisi. A. Lea ua ta, ua ta le iloa. A. Ia, e o ae ave ai ia, ia lou ata e fai ai la tagata tonu lea, leaga o lea ua pii uma i faamaumauga. Masalo na ua lelele atu luga le isi tatou page na ua latou luga. A o le tagata lea, lea i tua, o ia na faia e matautia upu e sau le gutu, matua matautia upu e sau gutu o le tagata lea. O le tagata tonu lea, ioe, o le matuai le iloa po o le a se upu e fai i ai. Ioe. O tagata lava ia Samoa lea ou te talanoa atu ai, e le mafai le mafai na a i ai nisi o outou tatou vaega o le tatou FAST e tau i ai, ia ou te faamalulu atu. Leaga o au e faapena ou te utu atu saoga lava, leaga lea ua taoto, ne i te i ua alu fai sana excuse pepelo, lea ua i i ia te au, evidence, evidence uma lava, ia aemaise ai o le tagata e nonofo faatasi ma le tagata, e fai atu o le tagata e matuai ua. Le a la sau ai le aumai ai le fuimono se i tulou Salani ma Alofisoa, o lea na te faaaoga mai e faaiu o lona tina, aua o le Salani. Afai la e te faafofoga mai i le tina lea, ia, pe a faapea foi i le tau fuimono, toe aoai ifo lava, faamolemole, se i toe aoai ifo lava. Leaga po o le a le pepelo, o ia lea. O ia tonu lena, lea i tua o le fake pages lea. Manatua foi Samoa o ia lena, ia ma ma le tei faigata lea o maiga, a, aua e uma loa o kaloga kolea maiga. Ia, na, e ao ina mautinoa lelei, a, leaga le la fesoi faapea, ia kulisi alu foi mai ia o lea tagata. Ae manatua lelei, o tagata uma ia na ou avatua, leai ma se mea sese. A, ko wai ua le toe i ai nisi i luga o le, a, e tau atu loa ma le atu loa ata, le toe sau loa ma lena fake pages. Ko wai foi le ola pila ka lala i le Aso Faraile. Na na ou fai atu lava, oe lea Olo ma, ma, ma Leatinuu. Ko wai e oo ai agi leai ma se mea oso mai luga. O tama ia, e vaai atu loa ua le mafai ona oo la papa tulou, mai loa i luga ni latou tusitusiga e tau faaleaga ai le faigamalo, ae na ona alu atu lava le igoa, ia, pau lava le mea manao o le tama lena, leai se latou toe komeni e toe aumaia, leai se latou tusi e toe aumaia, ae na o le a? Na o le misi lea ua sau i luga latou manao la e aumai i totonu o le latou, a. O le mea la lena lea ou te talanoa atu ai, o le tagata lea, le Fuimaono lea, pei ona ou fai atu Samoa, o le Fuimaono lena, lea o lo o lafilafi mai tua. O le tatou fake pages lena. Ia lena, a, aua lava lava ne i, a, a faapea o i ai outou na i se tulou a foi a afioaga solosolo, aua e malamalama lelei aua e i ai lelei le connect, aua e vaai le leva tele na fai o le mea le mataina lea. A. Fai atu ai loa laia le tala foi lea a nai tagata mai e, ia faapefea, ua leva na, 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 na tou aai ia, ia Lauofo, ua leva na tausi o koe Lauofo. A, la le mea la tou faapea ai, ua ia fasi faatoa tau mai nei, nai se mea fasi na avatu ma outou. Ioe, vai tala le lomatua, a, lea la ua taoto mai, a, i totonu o le tatou, a, totonu o le tatou mea e loka ai mea. Ai a na aumai le samala ma le naifi lea na, a, lea na na e leoleo e loka i i e le, e le mamulu, e leai se mea mamulu, a. Lea la ua ou tau atu ia te oe lea. A, o le igoa o le tamaitai lea, a, o Faamele. O tamaitai, a pe i ai se isi o outou e malamalama, o Faamele Siasauga, a, Siausage, Siausage. Tulou lava aiga ma faaiu o aiga, a, tatou foi lava e le toe i ai se mea alo e laapini sao atu lava foliga i luga, a, o Faamele Siausage, o ia lea, ko vaai ia, ia Faamele, o le mea e leaga ai, o le faaaoga o lou ata, a, faaaoga o lou ata i luga, na uma laia ave i luga lou ata ia Fuimaono e tala lelei, ae a, ae omai pei e ula ai tagata, ua e vaai e ula ai tagata, a, lalau mai fai mai o au o le pik pik ma le, ma le tok tok ma le Soli ai, ke lo, o le mea la ke fia akai, o le tagata la lea o Maiga, a. Ua ou vaai atu fai mai le tala a Maiga i lana, lana post mai. Ua ou vaai atu ua send mai se tagata ia te au le, le text a le turisi, a. Ia, o au kelekele ngā pik a kau mai o le pik, a kau le pik o le puaa. Sole a. Ai e le fia pai le lomatua le pik, ae manatua, a. La au talanoa atu faa, toe faalauaitele atu le mataupu lea. O le tagata lea na ave i ai lau faatuatuaga ona o le sailiga o le amiotonu. Na matuai ou vili i ai ma talanoa mai na, ou te le masani ia te oe, ae ou te masani ia te oe i aso ia alu atu i le Katoliko, i le leitio a le Katoliko ma te mafuta ma se tasi foi o tagata sa vaaia le leitio na ma fai ai si au polokalame. A, ke latou nofonofo foi o ia na faia le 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 news a le Katoliko, a, tulou foi le Ekalesia. E tele lava la pau lava na mea faaaoga ai, a e le i lauiloa tele. Ia, ma faasoa laia, mafua foi na ma faasoa ma le tagata lea o Maiga, ona o le lava lea ma lona toalua. Lea la ua ou faamatala atua le mea na mafua ai na ou vaai ai i le tagata lelei. A, talofa lava Pepine Levi, talofa Ifo Mataafa, ia, Tuta, malo, Fa Aiolupo, malo, Tuimafono, ia, malo Tuimafono, malo Tapuai, a, Sii, a, Tanualilo, a, Tanualilo faafetai tele lava, Sii Tanualilo faafetai tele, a, Kaisini a Moresi, ia, malo. Talofa lava Tau Mataafa, talofa lava Tau, talofa, ia, malo, si ou uso Tau, malo lava nei vaega o le ta polokalame. Ae Moana Faatele, talofa lava Moana, malo Moana Faatele, ia, aemaise foi Ao Papalii, talofa Ao Papalii, Moana Faatele, faafetai tele lava. Teu Faumuina, malo soifua manuia. Malia Niko, ia, malo, faafetai Malia Niko, malo. A, aemaise foi a Foisia, Foisia oi, a, Yu, a, ia, malo nofo Keremete, Silia Toala, a. O latou loa lea ma talanoa, a le taimi na, o ke whaia mai news la, le ulugalii puaa lea, ma le tagata la lea, tagata si, ia, kulou foi a sulusulu mai vasa, a, pe au lea na whaia mai a le, a. Ma lou olo atu na fai mai loa mai ia te au, ia o au foi lea ke whaia sulusulu mai vasa, fai atu ai, o au ua leva ona ou tipia sulusulu mai vasa, a, ke alofa i se toeaina, ia ae laga si ona poga, ia tai 4 masina faatoa maua se totogi. Fai mai loa mai na ia te au i le taimi lena, ia o au. O le mea lena ma e ita ai lou toalua ia te au, te le iloa la o le a, o le tagata o le aiaisa lea o Vani, ia. E mea na ita ai lou toalua ia te au. Ia fai mai sole, e le i maua ni tupe na, ia o fai atu, ia. Ia, e ita ai lou toalua ia te au i le mea lea fai mai, a, me e tele ona faia news a sulusulu mai vasa. Ia ae a foi, ae le totogia mai au. Fai atu lea, se alofa pe se tamaloa la e, la e vili mai ni ana news. O le point na, na ou sau ai lea i le tupu nei mea, na ou iloa ai le ituaiga tagata a e ave ai la lota, lota trust. A. O i ina matua, pau lava lena taimi na ou vaai ai, i sailiga la seleni, lea na avatu ai le tatou faasalalauga, o ai le tagata e muamua savali i le Ofisa Leoleo, faailoa i ai. O ia na vaai pe ana vaai pe ana tilotilo, a o ai le tagata na muamua le o, o ia lena, a, pe faailoa mai foi, maua le tupe. E ala ona ou talanoa atu i le mea lea i le sootaga lea, a. Peitai, ua alu a matou sailiga seleni. Ua ou tilotilo i se tagata e ave i ai, pau lava lea o le tagata na ou vili ai, e mafai ona fai mai, ae aumai. O le faasilasilaga foi la, ou te fai atu i nai tagata, la e malamalama, la e faafofoga mai ia Niu Sila, Ausetalia, Amerika, aemaise lava la Amerika. Faamolemole, vaai le suafa lea e seni fai tou tupe i o a. Manatua, a sena tupe tagata, e aumai tagata ia te au lisiti, ia, ona fai atu lea maina, ia, ua mo, ia, lea foi e avatu ai ma lea, pe tai 200 me, e, mo, e, e ave i nai tagata. Ae ese la, o le mea lena ala ai ona leaga le, le amio le figi lea, a. Ai la ua tilotilo pea, tilotilo pea le figi, a, oi leai la e, e leai e mo'i lava le mea lea ua alu atu, a. O i ina na vaai ai loa le isi vaiaso na soo ai, O la e nofo mai le faleaiga, ia tala ia, a matua foi la, te le i vaai lava i lea foi fasi matua, a. A ou vaai atu loa, ua amata ona aai mai le faleaiga, a, ia, lea ua ou talanoa atu i le mea, a, le mea i lea ou te iloa, a, ua ou iloa, ua ou tau masalosalogia. Ua vaai atu faleaiga. O maiga foi, e seasea faaaoga e maiga mea ia tau o le lipesitaka, a, Ia ua gako kilo na ko lipestaka ma mea faapena ma ua aluai le gasolosolo atu pea seleni aemaise foi latou nei, ia ma seleni e aumai ia te au, ona tago lea seni ai. Ui o avatu le isi aso, ae ave ma le taavale a le loomatua ae fai mai le lai, oi, ua breathe mai le loomatua. Sole, ia, sole, nofo Kelemete, talofa, a, ua ou vaai atu, ia, aemaise foi Saili, ia, Josefa, ia, Isitolo Melford, ia, aemaise foi Pitoaau Namulaulu, talofa lava, Isitolo, ia, Isitolo Melford, manuia le faasoa, faafetai tele, Soalo a Toesulusulu a Tupu, oi, talofa lava Soalo, momoli atu alofaaga mo oe Tufine. O i ina na ou vaai atu ua alu mai le taavale, a ua ou vaai atu ae ua iila mai le loomatua. Ua vali mai le pasi a le loomatua. A o le taimi lea ou te avatu i ana news lea e na aumai, e leai o la e sau lava, no more la e sau ai. Ae o le alu atu loa le tupe lea, na amata ai loa lea, na tau oso nai ou masalosaloga, a, o la e te vaai atu pei a la fai mai loa le loia, tagata lea o, a, e tasi lea mea ou te talitonu e tatau toe ave i totonu le, a, le loia lea o fetulagaia. Leaga e tasi lea tagata na faia le case a Sam, alu ai le 7,000, o le mea lea malie, ua fai mai loa le loia, e le fai, e le tu mo Samuelu pe a le totogia atua le 7,000. Ia, mai la, tago na aumai se 7,000 ave i le loia. Toeitiiti ma lua masina o faatalitali. Vili mai loa ia si ou uso foi sa faapena ona se lea ua vili mai le loia faamolemole manaomia nei le tupe o toe vili lava mai na, mai na, ave ifo le tupe i o i le, ave ifo le tupe i le loia o la e faatali le loia te i ua le faaletonu le case a le tama lea. Ae fai mai, ia lea la ua vili atu i ai, ia, ia te iloa po o le a le mea na vili ai. Lea la ua faamatala auiliili atu le mea, a o le tele toeitiiti lava 20,000 la e nimo mai i le taimi lea. Uma ifoga, ua matua la e fai le mea lea, ua ou vaai atu la ua fai le matai, ina ua, a, i le sosooga mai lea ua uma ona vali, a ua vaai atu loa ua fai mai le matai e le loomatua, lili mai ava, a. Ia ua faalogo e 10,000, a. Tasi lava lou mate o le tupe lea. Na mafua la ona ou iloa le tupe lea, ona na o le 7,000 lea ua, a, ua manaomia mai le, a, fiu e tulituli. Ua ou le iloa po o fea na alu mai na aumai le 7,000 lea, lea na totogi ai le, a. Ua manao loa e aveese mai le tupe, aveese mai le tupe ia mai. Ua fiu foi faatalitali isi tupe, e oo mai i le taimi lenei. Na ou fai atu loa ia, ia, avatu se 500 ia, ae ese tupe masani, na ou fai atu, ia, avatu se $100 e utu ai lau taavale ma faapena. Ae na ona fai atu lava ua tuai mai le tupe, fai atu, se 500 ma oe, ae aumai uma le tupe lena e ave ia si uso la la ua i Samoa. La la e faatalitali, o lea e i ai lava le seleni a matou lea e totoe, ia mo le toatasi lava le molimau aua pei o ia lena, na muamua talanoa mai ia te au, o lo o faigaluega ma Samuelu lea i taimi lenei. A, o i ina la lea ua ou iloa ai loa, leai la, o le tupe lea lea na fai ai le matai o Sifi lea. Lea faatoa ou malamalama ai loa, o le tagata tonu lava lea, o le tupe lea e feiloai mai le lilo mai ava lea e feiloai nei, o le tupe lena a le mafutaga lenei. Tou vaai la i ai. E tele lava la tala ma faia tala ma le isi foi laugutu lea i o i Niu Sila, a, a o lea ou te fai atu, lea ua matuai makilatila, ua e nofo ma fai mai, ia, e le maimoa sou taimi lea, Pete. Ua maimoa sou taimi, ua vaai la i le mea ou te fai atu ai. Ia tulou lava Fasitoo ia Ape ma, a, ua ou te valimigoi le loomatua foi lele, le tufaga o le tupe, le, a, a o tagata ia, sa matuai tutū i tua e tetee i le poloketi. Ia, tasi lea, tasi lea tagata faifai tala na iu ana ave ana tala leaga i luga, a, i luga o le media ma faamasau ai lana lapisi. A tou silasila Samoa i le, a, i le taimi lea na tufa ai le 150. Oi ia. Matuai leai ma, lea la ke fai atu lau tala, tou vaai la i ai, mea na leaga ai le tou faa, tulou lava, a, mea na leaga ai le tou faamamaga leai tou faiai, tou tautatala ai, a, faigamalo, a leai tou solomua. Sau lana tala fai mai, ia, o au, o au foi le vaiaso lea, ou te supo, a, ia, uma le supo, le isi vaiaso ou te HRPP, le isi vaiaso ou te FAST, pei e ula foi, a, ale loa, o na e tau teuteu le mataga. La e faapea na ia la e ula mai tagata ae le iloa Samoa, o la e teuteu le luma ma le mataga. Ou te ofo au i lea tamaloa, a, ma o le tulaga e tatau ona i ai ia le ugari ua tatau ona taloka. Fai o le mataga o upu e mai luga ma le isi mea, o laua ia lea, a, na faamoemoe e maua le tupe, aua i le leaga o le fia, a ua e tau ia Samuelu, a o la, o la e maka le tupe, ae uma ifoga, ia la ua tila le le mea, lea la ua fai atu ai ki oe mai. Mai malu taimi ou toe tali atu ai ki oe, pau lava lea ou te tali atu i lau polokalame, ou te le toe tali tusitusia leaga e alu lou taimi. Lea ua fai atu ai ki oe, a e gaoi, o lau lava la na mea e fai leaga o lau pepelo lea e te pepelo ai le atunuu, o le a le mea e tua i ai? A uo le pepelo ma le a, pepelo, o le a le mea soo ma le pepelo? O le gaoi. O le gaoi la lea, ua tatau ai ona faaigoa ai o ia ai, ia ai, o ai le igoa matai lea e te matai ai? Ia mea na fai atu ai, ua tauvalea le lilo mai ava. Ua tauvalea lea, le i'a na aumai le ava e toeaiina o lilo, talu ai oe, o le tupe la na fai lou matai, o tupe ai, o le tupe a le fale. Lea na fai atu ai, mimita la le tagata ia i lana matai, ae aua mimita leaga e tau faaleaga le FAST, a o oe na le FAST e le, a mea foi na lea sa tou suia ai le mataupu foi lele i le mea lea sa saini ai le lou toalua. Mafua mai se a? Mafua ona o la e te iloa mea na involve ai le Alomalo, leaga o le tama lea, ia e faamalu ia le Alomalo. O oe i le sootaga, o oe le o le matai a le Alomalo na fai. O i la lea na auala mai le sau a le Alomalo fai atu ai ki oe, toe ave i tua le tou case. A, mea la na, po o a ni tou mea tou te fealoalofa'i mai, leai la ua fai atu Samoa. A, mea moni lava na, pei ona ou fai atu, lea, o vaega uma na, o le teniaga lea i lea, lea, tasi le, tamai sumu lea se i tulou, na e lafilafi mai tua o le fake pages, Fuimaono o le Talalelei. A, ua vaai la i ai Samoa, taeao, ko ngā ni foi. La faapea ua vaai, alu alu su le kolisi e sau, a, vaga, ia lea, tagata tonu lava lea, a, na e sau i tua o le fake pages. Ae lalafi mai la le au le, a, le au leai lea ni lumanai, a, ua vaai e le faigaluega, mai na e le faigaluega, a, kami sole le, e sue mea sole i ana media ma, o ai oe, a mea o te ofo i le Jaws. Sau le Jaws o lea nofo ai o lea nofo ai tipi, isi ga, a, faapusalalau solo. A o lea, o lea ma, mafua ona fai atu lau tala lea, ona o le tagata lea e nofo fai lau tusi, o ia lea na te fesootai'a media, a, lea na faataga atua pisioa. Tasi lea tagata e tatau ona toso mai fafo, a. Tasi lena vaega na manatu e faasoa atu ia oe lea maiga, a. Leaga e, o lau tusitusiga lea na aumai, a, lea na aumai lava togi i lalo o vai. Tulou lava ia faafofogaaga foi o le tatou. Logo Paina, talofa lava le uso ia Logo Paina, malo lava, manaia tele le tou faamoemoe ia i le, ia lena foi Aso Toonai, malo faafetai a Logo Paina, faafetai tele lava ia te oe le uso, a, ia aemaise foi a ma, ma Mona Nasa, malo lava. A Iosua Faato, talofa si ou uso mafuta mai Samoa, a malo lava le afa Leaupepe, talofa lava, malo tasi Tanielu, ia Pale Sola, talofa lava Matamua Papali'i, a nae faatalofa atu Pastor, faafetai tele lava Pastor mafuta mai, ia momoli atu alofaaga mo oe ma le faletua i lenei vaega o le polokalame, ia Nomeneta Maluafou. A le isi vaega o le tatou polokalame Samoa o le tulaga foi lea, a pei ona fai, e leai se avanoa ke tuua i tagata ia, a ae faapasi atu mo le tatou. I le matauina foi lea a le tatou palota i a manatua na ou fai atu Samoa, pau lava lea o le nuu e loto e loto tasi lona tagata, a nuu lea o Sataoa. Lea ou te vaai atu ia Sataoa, tulou lava ia, a o e i ai mo mea o tama'i, tulou lava, tama'i alope sumu laiti, a o lea e fefeoai foi lele, e o e tau faaleaga le nuu o Sataoa, faaleaga ia a le palota a Sataoa. Pei ona i ai le fini lea o Pulasi. O Pulasi, e leai ma se mea saili na faia i ia tagata, a pei ona ou fai atu, na fai lava le tolu o Pulasi faatoa 7 tausaga, a taa solo i Niu Sila alu atu lea ua, a o lea la te fai atu, le taimi la lenei ua tulai mai, o le a la se tou tala, a o le a se tou tala i le tulai mai o le afioga i le, a ia i le falefa o le uluga Gagifo, a matautia. Se avatu si vaega lea ma saunoaga foi a le afioga foi i le tatou sui lea ua tapena ia aua ia lana sausaunoaga faataupou i luga o le ia le lalolagi aemaise le tatou Kapeneta. Talosia ia aoga mo latou i le lumanai. Saili malo auala lea. Faafetai tele. Oi, John. Oi, a lea. E taua lou feiloai muamua i lou aiga, faigata le tapuaiga, ae malo le tau, malo le finau. Soifua manuia i lau Afioga. Ia, soifua manuia foi lagi e ma i lau Afioga Leilua. Malo lava tapuai. Malo. Ia o tamatea o lagona faaali lea o molimauina i le afioaga nei ae aemaise o le aulagolago. Ia, o se vaaiga faagaeetia lenei afiafi. Ou te faafetai ai foi i si ou itumalo, mai lava i Fagaoalii seia paia Vaituutuu, ia aemaise lava si ou nuu e pele i lou loto, Siulepa o le faatumutumuga o Safata. Faafetai lava, faafetai, faafetai Safata tasi mo le tapuaiga, faafetai nai ou aiga i Samoa nei, ae le gata i lea, o le tapuaiga a nai ou aiga tinā ma tamā, lou nuu pele, o alo ma fanau a Sataoa, o lo o faapea ona aumau ma taputapuai i atunuu e mamao. O la outou pule lea. Faafetai mo le tou lagolago. Faafetai tele lava mo mea uma tou lagolagoina ai lou sui faatauvaa. O le tatalo ia alofagia e le Atua le tou aumau ai na atunuu. Faamanuia ia te outou ma outou sailiga manuia aua o tatou aiga i Samoa nei. Faafetai mo seleni, momoli atu ou alofaaga ia te outou uma lava, faapea ona outou lagolago i lo tatou nuu e ala lea i le tuuina mai o outou lagolago ia te au. Alofa tele atu mo outou. Ia, faafetai foi si ou aiga Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia, aiga o si ou tama matua, le au Salemafa, le au Safale, le au Salemaomao, Safemata, faafetai lava, faafetai le tou lagolago. O la outou pale lea ua ou pale ai ma ua ou sauni, o te tau ma ou auauna. I'm not going to be served, I'm going to serve my people. Tai lava. Malo, faafetai, malo lava le onosai. Faafetai. Ae o le a tatou fai e faapea. Ia. Faafetai foi i le lagolago mai. Ioe. Ioe, aiga malosi. Ia ou te faapena foi ona ou faamalulu atu i latou, o le tau lau o le tatou faamoemoe aemaise foi ia ia a Seve ia ma i latou sa tauva ia ia faafetai faafetai mo le tausinioga pei ona fai atu e le muaulu ni vaa. O le mea pito sili ona ou faafetai ai o lea ua tulai mai le tatou sui tamaitai. E ui foi na le tau lau o le faamoemoeina e isi foi sui ae faafetai ua na malo mai foi sui a tama o le tatou itumalo. O lona uiga, malo mai, toe sau ai ma le sui lea o le 10%, ae faafetai lea ua tini lau o le faamoemoe. Faamalo, faafetai tele lava ia i latou, aemaise foi le tatou aiga. Aua o lea ou te tilotilo atu, o tagata lea pei ona i ai le au taufaaleaga ia le HRPP i Sataoa, o tagata o lou aiga i tua i Sataoa. Lea ua ou vaai ina valaau mai se tasi ia te au, sole, Mafono, ua e iloa tagata ia? O ea, o aiga ia o Faleono, talofa e. Ua maimau sole lota aiga e tau pipii ia tagata. E lelei lava pei ona fai atu si ou aunty ia Faleono ma i latou o lo ia o le matou aiga, aiga tama o lou tama. Ae o ia tagata, ia, afai o la e tua lava ma le a foi, ma le vaa foi lena ia e lopala lava latou i puaa tulou. O le latou lava nofoaga e lopala, a o lo o lelei atoatoa le aiga i Samoa. Aemaise foi ia le toatele o i latou lea asini a New South Wales mai nei, o lo o manuia. A o tagata ia taufaaleaga aemaise lava suli ia, ia, o i lava e matua le iloa e le isi aiga le isi aiga. Pei ona fai atu, ia, e faamalo atu foi ia i lau Afioga Tunumafono Claire Taitini, manatua foi e pei lava e i ai se tino, se vaega o foi o le tatou tatou sui, nai Sinamoga. Manatua foi le au Sinamoga lea e i ai ia Viliamu foi lea le mumu la i o ia i Vamalafua ma Viliamu, ia o le tasi la lea o le ia pei o le alo a le susuga ia Viliamu Mumu, ia lea la e maua ai foi ia e usu mai ia Atumafono, ia fae ai le gafa, ia o matou nei. Faafetai atu ia Matamua Papalii, malo lava. Aemaise foi le faatalofa atu ia ia le Tuiloma, malo lava Tuiloma, aemaise foi ia si ou tuafafine ia Fipe lea e mafuta mai. Ia faatalofa atu a Tuiloma Seve Kiasi, malo malo lava, faafetai tele i le tulaga foi pei ona i ai ia faamoemoe. ia aemaise foi outou ia e mafuta mai. O le tulaga foi lele e faatopetope atu le a talofa lava a Titilupe Sagele, a Laiga Aleki, a Veli Ioasa, a Suasala Faatali, Ray Solia, a Titi Lavea, talofa lava my brother Titi Lavea, a Salenoa a Tuulua, talofa lava Emma Vaipua, talofa Lolesio Kapeli, Tuiloma Seve, ia malo, malo Tuiloma Selekiasi, Sili a La tatou toe o laitiiti lava se i tatou toe tilotilo laitiiti lava ma silasila a i felafolafoaiga foi lele ma le fofola o le fala a i saunoaga a le Afioga i le Palemia i le tele o Malo fegasoloai i Samoa. E i ai le fesili tele lava e tulai mai, why now? Aisea ua faapena ai i le taimi lenei? Ae a silasila i taimi ua sola ma e seasea lava o atu ni Malo. Ae aisea lenei taimi ua gasolo atu ai tatou Malo ma asia lo tatou faigamalo? O le tele o Malo tetele e o atu e avatu tupe e fia faatalofa i le Alii Palemia ma le Kapeneta. Se i avatu le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia se i toe a ona o se suiga fou lea ua i ai o le fai ma fegasoloai ia tagata taualoa o isi Malo e fia asia ia le tatou atunuu. Ia tainane o lea ua tatou lalaa nei i luga i le nofo a Minisita taualoa va i fafo, ia o lo o loloma i le la masina le afio mai o le Palemia o le Malo o Niu Sila, a o le vaiaso lea i le aso Gafua, taunuu mai ai le Failautusi, Sui Failautusi Aoao o le Malo tele o Amerika. Ia, afio mai le Afioga i le Alii Kovana. Ia, o lo o loloma le faamoemoe o le taunuu mai o le Tupu o Toga. Loloma le faamoemoe o le Palemia o Toga. Sui o Iapani. Ioe, ia, e loloma foi le faamoemoe o le afio mai o le Fofoga Fetalai o Toga. O le ulu o Toelau. Ia, ma le Fofoga Fetalai o le Malo o Fiti. Ia, o nei mea uma Tapuala, e na o le lagona o le agaga faagaeetia. Ia, ma le mafaufauga foi lea. Ua agai mai pea lo latou finagalo e fia feiloai mai le faigamalo filifilia fou. Ne i mea ane ua ou faapea atu, ia, po o le a le mafuaaga ua mafua ai ona saputu mai, ia ma agai mai lo latou finagalo. Ia, ae peiseai e lata mai nei le afio mai o le Minisita o Ausetalia. Ausetalia. O lau fesili lea na ou fai ai i le High Commissioner. Ia. Ausetalia, aua e pei e faafuaseia le oo mai o le o le Minisita, Minisita o Va i Fafo. Sa ou fesili sao lava i ai, o le a le mafuaaga, e i ai se mea matuia o afio mai ai le le Afioga i le Tamaitai Minisita? Mai leai, o lo o sau e fia feiloai mai ia te oe ma fia iloa le fuafuaga a le Malo i le isi 5 tausaga. Manaia. Fai atu lea, ua lelei. Ia tainane o lea ua tatou lalaa nei i luga. O se vaega sili lea ona taua, leaga e le i tupu muamua lava i se faigamalo. Tou silasila i le puipuiga o atunuu, atunuu i fafo i le 5 tausaga, e le talitali 5 tausaga, a o fuafuaga alualu mamao lea e matuai manaomia ai e atumotu nei ma atunuu nei so latou fesoasoani i nisi vaega. Tou vaai i le mea lea ua gasolo atu ai. Sa tupu muamua se mea faapea. Na i ai se vaega faapea aloaia le agai atu o le o le failautusi o le Sui Failautusi o le Malo o Amerika, lea faatoa faalua ona taunuu atu i Samoa. I lea tatou te iloa ai le tagata ua valaauina e le Atua e tulai mo Samoa. Faatalofa atu i si ou uso lea ua vaai atu i ai. A, talofa lava Tauatama Laupama Iese. A, malo lava Tauatama, ia tasi lea tamalii o le matou nuu ia i Vaimoso, ia o lo o galue pea i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. A, ia galue ma le faamaoni ka malo. A, ia tasi lava lana tautoga. A, faatalofa atu ia te oe le uso, faafetai tele lava te o le uso mafuta mai. Ia, mo le atu foi alofaaga i, ia, tatou nuu, Liu Taleni, talofa lava Liu Taleni, sia Pita, o se taimi muamua lea ua laasia ai e Samoa lea, lea vaega. E le i tupu muamua. Mai lava i le faasouga ma le agai mai o le ia Palemia ua tuanai atu, tatou te le faaleagaina foi ia Palemia ua tuanai atu. A o le taimi lea, lea ua tulai mai Sailele, o se taimi lea e tatau ai ona folasia, ua le leva ona fia atu tagata, ae na mafua ona le o atu tagata, ona o le a, la e tilotilo atu, le uu a tupe ma tuu le taga. Tupe, tuu le taga. Leai ma se taumafai e release le tupe. Pei la o le mea lea, lea ua vaai atu ia Malo tetele, lea ua alu aoga lo latou tautiga. Talofa atu ia Malo Tinaepota, malo lava si tuafafine mai Amerika, malo Tinaepota, talofa lava mo le atu alofaaga mo oe, ia aemaise foi ia si ou aiga, ia mo le atu alofaaga ia Marieta, Marieta, talofa lava, ia o lo mafuta mai Marieta, ia aemaise foi outou ia i luga o Tafailagi, ia sa, ia, ua le maua atu ioe, o i lea tatou te iloa ai Samoa, le sa, e na pau ia, a o le mea e fai atu ai, e o atu, a o lo o faaponapona atu ai ma le a, ma le fa, ma le tamaoaiga e sasaa mo le atunuu. O lona taua lena, o le agai atu o le tatou ia Malo fegasoloai, ae o atu ma ma taifia 100+ miliona mai i femalagaaiga nei. Tafefē pe a na faapea o le taimi lenei o lea e tulai mai le toeaina lea. O le tala moni lava lea, e leai ma se mea e agiga i luga. Le tele o tamaoaiga na sasaa atu fea o i ai, lea ua tatou o ma matua le iloa po o fea alu i ai. Ae ou te faafetai i le tofa tatala a le Faigamalo, o lea la toe suesue uma. Ia, mea mulimuli na, a o le tulaga le agai atu o tagata, ia ua ia Toga, seasea latou, ia o Toga ia faatoa alu atu lava i le kilikili o Sisigafua, a o ni malaga faapea faava Pasefika, e le nofo lava le Fofoga Fetalai o Toga alu atu i Samoa. Ua fiafia tagata, lona uiga, e faapea na uma le mea lea e tupu i le atunuu lele ua faapa e Donald Trump. E faapena uma le malo o le mafaufau o le tamaloa lea. Pei o le malo o le mafaufau o le tamaloa lea ua maua mai. O le a la se tatou vaavaai atu i le taua lea? Ua alalaga tagata i le fiafia, aisea? Galuega a Donald Trump. A o le a le mea lea ua fekagisi tagata ia, ae fai mai 30 ma tupu tausaga o le leaga ia o faiga o tagata ia o le atunuu. Lea la ua uma le soifua, ua uma ai foi, ua le leaga o le long service, ae oti malepelepe se i tulou. Ae a le tatou toeaiina? Umi na nofo i le tofi ae ua le fia alu ese. O le a le mea e oo ma sosoo ai? Ia, talosia ai, aua ne i oo ai le mea lea e tupu i Amerika. A, le isi lena vaega taua. O le isi vaega taua, leaga lea ou te vaai atu i le aumaiga o le latou taufaaleaga, malalau mai foi ia le Afioga i le Palemia, ua ave e le Afioga i le Palemia ia ia mea o le Falefono. La e faafofoga mai le Atua o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, o au sa ou i ai i totonu i le lotu, a o tapena e tatala i lalo, tatala i lalo le Falefono. Na ma soo ma si ou tama ia Ituau, Ale Ituau, ioe, o ia lena sa faia le faafetai. O le uiga o lau tala, matua le taeao lena lea ua ma tutu uma i luma o le fale, le falefono tuai. Lea ua aumai le poloai e tala i lalo a o lea na taofi e le Fofoga Fetalai i le taimi lena o Laaulialemalietoa. Matou o atu loa su, pei la ona ou manatua ai la ia ia Ituau lea, Ale Ituau lea, lea ua maliu nei, Leota le Ituau Ale. Matou tutu i fafo. Sau lava le masani tu i e taofi mai le Laauli. Savali mai Laauli taofi. Le mea foi lea la fai, na o atu lava sua. Na o atu lava sua pei o la e sua a. E savali mai la Laauli i le isi pito sau lava taofi, taofi le a. Ona pei ona fai atu le eseesega o pulega a. O le fale lea e talanoa ai Laauli o le Malietoa, o i lea i ai a, o lo o taoto ai agaga o tatou tuaa sa latou faavaeina le atunuu. O i lea e papale uma ai upu, e oo ai i mea foi ia o siuleo o nai toeaiina sa record i vaitaimi na leai e maua i. Ae tu le masini, na latou faaaoga le sua, o le taimi lena ua leai ni mea, a, a latou sua foi lea i lalo le fale. Taofi lelei e lau le Malietoa. Na matou ulufale uma lava, ia o maua, o au la sa ma sootuli ma Leota le Ituau Ale, o ia sa faia le faafetai i le Laauli. Na pese ai ma le lotu i ina. Faailoa, o le faailoga lena, o le a? O le alo ia lelei, o le a tala i lalo le fale. A. Ona tala lea o le fale i lalo, o le mea pito sili, lea tou vaai la i le aumaiga a, ua uma le ituaiga mea nuti ma faapena, o lalau ai le, e tamaiti nu, a, ma, le apa ma, sao ai le tala a Tupai lea, le fai le la polokalame lea ma, ma Tuilaepa. Le apa fafagu matongitongi lea o Sioe. O pei e talitali ai, o fea, ae fai lava sailele. Fea foi le, ia, ia, ia fale o le, a, le Lea ua latou o i ma mea o falefono, ae le talanoa i le loto i fale a manuia o le atunuu. I lea talanoa atu ai Samoa, le mea tau o le talanoa i le a, i mea e le aanoa. Mea lea e fai le tamalo lea, ma le faasee atu o le tamaiti lea, ua va, ua atili ai lana nonofo i le vaivai. O le mea e tatau ona fai i le taimi nei, faamalosi mai, aua mai lagolago le Malo. Ae le mafai ona latou lagolagoina le Malo, leaga e tele mea la e nonofo ai. O le tele o le tupe ma le tamaoaiga sa avatu e le Malo pei o le mea lea ua i ai nei, la e nofo uma i le taga a Sailele. A lako lava le tamaiti e faavalea, ia e tali mai lava Sailele. Ua talanoa mai nei ananafi i le tulaga, le Aso Toonai i le tulaga foi lele i le mea o le, i le anofale o le fale, fea o ave i ai? Ae tou vaai i le mea na faatau mai e Laaulialemalietoa le laulau, faatau mai o le a foi. Manatua foi nai vaimea le mea lea e fai faatau tuu e le Malo. O i ina na ave ai isi mea faatau ai. Ae ou te faafetai i le Laauli i le toe faamalamalamaina o le mataupu lea. Ua matuai ou tulou lava Tapuala lou fiafia ua ou vaai i le galuega e le se tamai galuega. Leaga e tatau ona malu le Ofisa o le Fono, tatau ona malu le Failautusi, Sui Failautusi ma le Ofisa. O i, e malu ai faamaumauga mo le isi 100 tausaga. Ioe, ia, e pei foi ona ou taua i le aso lea, o lea faatoa atoa i i le tapenaga mo le Palemene o Samoa. Tua foi lea na ou taua lava, na mafua na tupu uma le mea lea ona o le naunau e puipui le Palemene ma le Ofisa o le Fono. Amata mai le taimi ina ua vevesi foi le tala faamalosi i lalo o le fale tuai, o le fale tuai, ae le i ai se ioega a le Palemene. E le i faigofie lena taimi Tapuala, e le i faigofie. Aisea? Sa ou tatalo i lena taimi o ou Fofoga Fetalai i le Taitai o le Malo ia Tuilaepa, se alofa e aua le faigaelo, tulou lava, aua le faigaelo o le Palemene. O lea lava ua le a talalaufifi ifo lava le fale fono sa i ai, ae toe uma ane manao e tala i lalo le fale fono tuai. A o le fale fono lea, o i na amata ai mea uma a le atunuu. Sa ou naunau la i le polokalame na fai, e fai le fale lea ma fale mataaga. Toe faatu le fale tuai, toe fau lelei, puipui lelei, fai loa ma archive. Ioe, sa ou aoina, tulou Tapuala, sa ou aoina pelaue o Mataafa Faumuina Mulinuu le lua, pelaue o Tamasese le Alofi le fa, pelaue o Tupuola-efi, pelaue o Vaai ma pelaue o Tofilau ma Seevae. Sa ou naunau i mea na e tautau le maota lea, ma ata ma mea uma. Ia, ma le anoanoai o faiga sa i kaseti uma ma reel to reel ia siufofoga o toeaiina na. Ia ma le mau faamaumauga i lalo o le diary sa i ai, ata ma mea o lena taimi. Leai ma se mea o le taimi lenei. Talepe loa le fale fono, fesuiai i uta i le Ofisa o le Fono le uta, taape loa. A o manumanuga na, o le kesi lea sa ou faaaogaina faa-Fofoga Fetalai, o le kesi lena na saini ai e Malietoa le saini ai e Malietoa le tatou Tutoatasi. A outou silasila i ata archive na e sau soo i luga, lea i luga o le tatou, le tatou ata lea amata. Ioe, ana saini ai. Ae te iloa le mea na ou toe maua mai le kesi, na ou maua mai ua auction i uta i Vaimea. Na o le $50 na ou faataua mai le kesi. Matuai leai ma se mafaufau taua i mea ia. Galo atoa. Galo atoa. Tulou lava e tasi lava le tagata na mulimulitai i ou tua i le taimi lena na o le faletua o Pofitu Vasili Leata. O le ata, o la e i ai uma le tele o faamaumauga sana lauga i lona maota e teu ai ina ua faatafunai le tele o mea. Ma o lea ou te naunau lava i le aso lea na fai ai le finauga ma Tuilaepa i le mea lena. Aumai le lafo i totonu o le Palemene, faatu le lafo, e tala i lalo le falefono ona fai mai o le tapenaga o le 50 tausaga o le Malo Tutoatasi. A uma, toe fau le fale e tuu uma ai mea ia o le Palemene. La la e taatia le lafo lena. Pau lava na o le mea na ou manao ia faamau. Tou silasila la Samoa, a, i le tulaga maaleale ma le tagata e leai se siosiomaga. O Sailele pei ona fai atu, na fanau ai Sailele, sau lona tiga tuu i ona matua, tausi loa. La a faafefea la ona sau le tagata e leai se siosiomaga, sau taupule mea lea, ua vaai sau afa lea o aiga lea. Le malosi o outou tuaa ma o tatou matua. Sau a le tagata Filisitia, sa taa, sau a oso mai totonu e lua i totonu o le Palemene, sau ma seevae, leai ni seevae, ae sau see atu seevae a, seevae, seevae faapipii ma seevae a paave. Mafua i se a? Sue mea i, tou vaai la i le le faatauaina o le tagata o le a? O le mea lea sa sa sisina ai le a, ma saini ai le a, a lea ua lea ua matuai mautinoa ma manino le saunoaga a le Afioga i le Palemia. A, leaga o le aso lea sa fai le finauga i le Palemene, ia tatou foi faalogologo i le leitio i lena taimi, a. Le ala lena na matou omai ai i le tuuga i lalo o le fale, ona matou te iloa, o matou tama o lou tina sa nofo i totonu i o. Matautia Weni sa nofo, o ia na o le sui o le itumalo o Tafua ma, a o lona uso Manuleleua Peni, o ia na o le sui o Faleata muamua sa saofai ai i le taimi lea. Mea na ala ai ona matou o i ai leaga matou matou te lagolago i le mea lea. Ia matou atu a, o kuma si. Ae ou te faafetai, lea ua matua manino lava saunoaga a le Afioga i le Palemia. Mo le tagata e matuai leai se faasinomaga, sau foi Fiame. Faapea a faapea mai Fiame, ia a o le a, a, ua leai, matua lagolago lava i le mea lenei. A. O tagata e sau a faigaelo, lea tulou a, na matuai faigaelo lava Sailele i le mea lea, aua foi a, e leai se isi o lona aiga na lavea ai. Ioe. Ko wai foi o ngai lea na mafua mai fai mai, so se tagata uma e oo uma i le tofi o le, o le tagata tonu lava ia na faia le tala lea. Tagata uma e oo ai i le tofi lea o le Ao o le Malo. A e mea sui ao ma mea o a, tama aiga. Foi o tagata uma e a, ia e tagata uma i totonu o le Palemene e o uma. Ko vai i le matuai le mafaufau. O lona le mafaufau lea, lea na ia faigaelo i lona taimi ma tala i lalo le falefono. A lea ua saunoa mai Laaulialemalietoa, o i sa i ai faamaumauga e te toe faafofoga ai i siuleo nai o tatou taitai. Ua a nei? A lea ua matuai kuu a le lapisi le tagata. O i lea tatou te manatua ai Samoa, le tagata e alofa faamaoni iā Samoa, ma le tagata e matuā leai se faavae papa i totonu o le atunuu, ae sau loloke ma fai solo mea leaga i totonu o le atunuu. Lea la e oo mai le taimi nei, ua toe fia oo i le a? I le tofi Palemia, aua too late. O le mea lea ua i ai, lea ua talanoa mai, pei lava o ia o la e Palemia, ae ana o au o Lepa ma Saleapaga ma isi, ana o au o outou, omai loa e avatu. Avatu se i fai sa outou tala, sau se isi sui o outou ae faanoa tuli ane e fai le maamaga. Pau lava le mea le tagata ia e aumai le pisa, mea foi na ala ai ona ou te ofo i itumalo nei, o lea e nofo i Apia, sa aumai tatau ona aumai e toe saasae atu e ave a, e tu i o e fai le maamaga. A o ai se tofa lelei ma le matala sauga e fai ma sui. E le toe aoga le tou, le tou faipule i le taimi lenei i totonu o le faigamalo. O le tou faipule, pau lea le faipule lea ua ai toeitiiti lava ai e ilo i le, i le, i luga o le eleele. Leaga ua oo i faifeau lona le mafaufau. Tou vaai la ia mai fea? Usa uma mai fea? Lea ua fai atu ai le tuualalo i le itumalo, Oka oka e se toatele o tagata o le itumalo e atamamai o latou ua lava aoaoina se omai. Masalo o lena lea le taoto ai le isi tofa ma le laveaiina o le itumalo. Ae tu le tou tama, aua ne i avea le upu faanili, leaga ua leva ona tautua, ua leva ona. E tusa lava le aso e tasi ma le afe ma le afe o tausaga. Le iloa pe sau se tagata atamai, sau se tagata poto, sili atu foi lana ia tulai mai. Aua tou te faamoemoe ma tauave le upu lea, leaga o le ua leva ona tulai mai. Leai, aua. Aveese na upu leaga o upu na ua atili ai na lopala puaa le tamaloa lea. Faatalofa atu ia le faletua le pule o le tatou meta ia le faletua ia Fale. Lea la, le tulaga la lea o le tatou falefono, o le fale na ave i ai le faaeaea le atunuu, fea nei o i ai, lele ua lopala, ave le tamaloa, le ago i ai i le mea sa sisina ai le afi ma le tautiga ma saini ai le a Samoa saoloto. Ua vaai lea ua faatauga le $50. $50 tau o le a? Le ola o nai tama. Le tau tiga na saili malo ae na le $50. Ua vaai i ai. E le ago mea na ou te ofo ia outou ia tou te o e lagolago. Tou te le vaai i le mea lea ua tulai mai le faigamalo. Tiga na o tufa atu tupe a o lea tou te o e lagolago. A na aua ne i tou lagolago ai, o i ina foi e uma ai le tutu afi o le malo lea. Lea la ua oo ina tatou oo mai i le faasologa lea mai le Observer. Tou vaai i le Observer. Lea ua i ai le faamoemoe a le Afioga i le Palemia e auala atu i le Loia Sili, o le a tuusao loa le mea gutu a le Observer. O le mea la manaia lea o le a tatou oo i ai, lea ua taoto le Tulafono, o le a toso loa i totonu le Observer. O i lea o le a tatou malamalama ai ma tatou iloa, leai la. Sa laula la outou ia Sailele, ia a o le taimi la lenei, leai la, o le Palemia lea e i ai nei, o le Palemia e, o le tagata e alofa. Leaga e i ai upu e fai faalupega a le, a le isi pule lea, a, le tausi pule, tausi tupu lea ma le, a, ma le ma alo o le Malietoa. Ia, aemaise foi ia Saleaula ma lona faatasi mai, a, e toatamai, o le tufuga pule ma le tufuga toatamai. E ita, a, a oo la na ita, ia lea la, a, lea o le faamoemoe, o le a ave loa outou le a, ave loa outou i le faamasinoga. Faagata mai le Samoa Airways, ae pei o le Samoa Observer foi na muamua aumai ai. O le mea foi lea lau Afioga i le Palemia, i le mataupu lea i le nusipepa, ona o lea foi na i ai a latou faamatalaga tusitusia, lea foi na faasao mai e le Matagaluega o Leoleo. O le a se silasila a lau Afioga aua e pei e le o migoi mai i ai le Sosaiete Tusitala, a, ae pei o lea o le a faapunafanau tulou le upu e to'a ia te au, le mai lea o le a tupu i lea foi auaunaga ma lea tautua. Ia, Tapuala, e le o se mea na faafuaveta lou aveesea o le Observer ma lou siosiomaga ma le Malo. Aisea? Ua tumu le fua. Ioe, ua matuai tumu lava le fua. Ioe. A o tagata foi, e fai atu lava, ae le fua se tapu. E pei se mea suamalie ia i latou o le fai o tala sese ma tala le sao ma tala faatupu vevesi i le atunuu. E pei o le mea noa, e pei o le mea noa le faamatalaga. Ua tele ma anoanoai tusitusiga sese, nisi tusitusiga e faatoese ae le faatoese ma le moni. O nisi tusitusiga e leai lava ni faatoesega. Ina ua mafaufau ifo lava na o latou ma le lalolagi, e pule lava latou i a latou Tulafono e o ai latou e saoloto faasoloatoa, e leai se isi e lavelavea ai o latou lima. Not in my time as a Prime Minister. E le mafai ona ou tuufaua. Aua e tasi ia mea lea e mafua ai nei le vevesi o le atunuu ma le le mautonu o le atunuu, o le tuufau o latou nei. O le a la le tali lea na aumai nei? Tele ma anoanoai tuuaiga leaga na fai i le Malo. Tele ma anoanoai tuuaiga sese ma le Malo. Ua oo lava i le taimi lenei ua pei o latou le pule. E fai na ou fai atu e le i atoa se 10 minute talu ona ou taunuu i le fale, e alu atu le solo e o atu e, e manao e o atu e talanoa ia te au, a o lea faatoa ou taunuu mai. 10 vaiaso o ou i fafo. Ae o atu lava, o atu lava, o atu i totonu o lou fanua. Manao e fesili, e fai atu i ai leoleo ae kiki i ai. O le a la le mea lena? That's trespass. Ia, moni. Ioe. O atu lava mananao e. Ia, la ua i lima o le Tulafono. E leai lava se isi mea. Malie. Mulimuli nei lava. Ua oo foi tusitusiga ua, ua ave e lau fanau taavale leoleo. Ia. Ia ma ua warn e le isi taitai leoleo o le traffic lou atalii. Ia, nofo loa ma ave le pule lena o le traffic ave i le isi mea, ona ua warn lou atalii. Oka se tala sese. Ia, moni. E mele so e le isi faatoesega. O la foi la ua i lima o leoleo le mataupu. Ua faafia na fai tala sese i fonotaga faale-Malo ma mea e fai. Ia lava e fai. Ia. E le i leva se taeao o le o le Loia Sili ae fai mai i tulaga o le O la e malaga. Ioe, o la e malaga i Fiti i isi mea. E le iloa e le Loia Sili na mea. Ia ma le mea lena. O le vaega taua lea, a, e ala ona ou toe faaali atu ona o lea e tali mai le Afioga i le Palemia, a, ia i latou nei. Manatua foi o le, o le solitulafono tele a le a, a tagata nei, ona e faigata o lea e tu mai tua i Sailele, tu mai tua i Lemisio, tu mai i ia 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 le Tuula Savea, tu mai tua ma isi tagata ia latou te, ma le loia le ia Pita Memea lea i Niu Sila. A, o latou uma lava ia, a tou silasila Samoa le va lea e va ai nei le fogavaa ma le vaega ia, e le taitai sau i lalo Sailele, faapena uma, mea na lea e le sau ai i lalo le abserver. Le mafuaaga na o le le sau i lalo o le abserver, leaga la e malamalama lelei o mea uma la e fai Sailele i le taimi lenei, o latou le mau lea. O le latou mau lava lea e tipa ai faapea, a lea ua tau mai toafitu lelei ia sui o le HRPP lea la a, i se taimi ona ou oo atu lea ou talanoa i le mea. A o le va lea, o lea e mafua ai na, na le faatoese le le HRPP, ia le Observer. Leaga o tagata malolosi o le HRPP ia i polokiki ele lea, lea e tutū mai tua i. O le mesio, le mataifale, ia, na foi tou iloa le mesio la e toe nofo lava ma le, ma le, ma lona discussion, a, ia o lona ia tuafine, anyway, o lona ia sister, a, ioe, na, o, o Sailele, o Limoni, ia, ma le toalua o Limoni, lea i tua i. E le mafai ona faatoese latou ia, ia Laaulialemalietoa i le taimi lenei. E faapena foi, ana faapea o lea e tu mai lava le Observer, ua leva ona toe enter le Observer i totonu o le saofaiga a media Samoa. A leaga e faigata na alu i lalo le Observer, leaga e le fia o i lalo le aualii la. Po o le a la le mea e fai e le aualii ia, na faapea na Fiti lea e added latou mea ia, a o lea e tua i le aualii ia. Mea na aua tatou te toe faatau ni Observer. Leaga o le fake page lena po o le fake, o le fake news lena e maimau ai le taimi, aua ne i toe faatau e nisi. Lea ua sau i luga ia mea uma i le upega tafailagi, na e manao e news, tili news, news Samoa, ia sau, a. A o le Observer, na le sau, na le, a, e ai ka piki le Observer e totogi ai, e maimau lau $3. Maimau lou taimi e ka toe o i le Observer, saili ane le manaia nai news na e aumai. Faatalofa atu ia Mike Tafilipepe, talofa Mike. Faatalofa atu si ou uso ia Tuiloma, Seve Tiasi, ia, le mafuta mai i Samata, ia, o ai uma Samata o lo o mafuta mai, ia, momoli atu alofaaga, ia, mo oe le uso Tuiloma, a, Seve Tiasi faasili nei vaega, ia, aua te soga te ua e gasegase, a, momoli atu alofaaga mo le uso Tomasi Alosio, talofa lava, talofa lava lau Afioga Leota, Tomasi Alosio, Siamani Tofilau, Tariu Failalo, ia le masa, ia malo lava a Lanulasi, Lanulasi Heke, malo, faafetai tele lava Lanulasi, Mike, Lemesio, Lupe Aiu, talofa, masani, ia talofa lava Lupe Matasiva, Lupe Matasila Lesa, na, le, le, ia, le, le nuu sa galala, a, talofa lava, talofa lava, Tolepau, talofa Solomona, talofa lava Tolepau Solomona, Sala, Penina Willie, talofa lava Togi, Lua Pitifanua, talofa lava Togi, mo le tolofaaga Nomeneta Maluafou, Samaeli, Vaitielu Tauti, ia, malo lava, ia, aemaise foi Tali Melei, malo lava, Tali Melei, malo lava le onosai, ia, Sala Paina, ia, Poutoa, o, talofa le Ataua, si ou uso ia le Ataua, Poutoa Olive, ia, malo lava, mo le tolofaga mo oe, Folosaitu ma, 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 Mataafa, talofa lava Folosaitu Mataafa, ia Tatala, ia malo a ioe, ia Taio a Saveatama, talofa, Losi Tua, Maligi Bridget, malo, talofa Maligi, malo lava, Matt Tili, ia Matt Tii, malo lava, malo lava, Fale Natapu, ia Maria Fiu, a ioe faatalofa atu ia Afano, ia talofa lava Tai, Afano Tualima lenei vaega o le tatou polokalame, faafetai tele lava. Momoli atu foi alofaaga ia Lolesio, ia afioga foi ia Leapai, ia Lupena, ma le faletua ia Vito, faafetai tele lava Vito, malo foi le mafuta mai. Tauveve a Fineaso, a Iuli, a malo a na na tonu lava o le observer latou, a pau lava lea o le latou mea lea e fai, lea ua latou o e taumulimuli i o le a le mea e sae mai le vai o sailele i o, e sae foi le gutu o le observer. A sae mai ai o ia le vai o sailele e aafia i tua, ia tulou lava, ia ona faamamaga atu lea o le observer foi lea. O le masani lava la, o le olaga la lea ua ola i, ua faigata ona toe ose mai ma le a, ia ma le mea pogisa, ua fiafia latou na na sino le toeaina i luga i o, ia tamomoe atu observer faamamaga ta oko i lalo, ia alu e pena, ia na o fiafia lea o latou, a, o maona latou manava, a, ia e faapena, e faapena le faiga o le mea, a, tasi lena vaega o le tatou faasoa. O le isi vaega o le, a, o le tatou faasoa ua, a, o le, i le vaaiga lea ua tatou i ai nei, ua ou toe aumai lava le mea lea, tagata lea na, a, na fai lona le mafaufau i totonu o le, a, tagata lea o Piosioa. Ua ou toe nofo ma ou tilotilo atu i ata ma lea foi na avatu i le vaiaso lea, a, ona ua fai si le mafaufau, a o le tagata lea ou te talanoa atu ai, o le tagata lea e suafa ia Kosi. O lana fesili lea na fai, pei ua toe aumai i lou mafaufau. O lana fesili lea na fai, ma faapea ia Ausetalia, A ua tou iloa la Ausetalia le faaaoga e Samoa o tupe? A, ua tou manatua fesili, o se fesili pito sili lea ona faaoloataua i le aso. E fai foi lava mea a le alii lea o Pioa, a Sio Pio, a Pio Sioa, a. A o le fesili lea fesili ai le alii na, a o le fesili lea na fau, aisea na tu atu ai ona vae i totonu o le mea o lo o i ai ia mili a le atunuu? Na laisene o ia o se mili a le atunuu, o le alii na lea faapea o le loia o le, a, o le Pacific Airways. Alu atu loa i totonu, fai loa lona fesili le mafaufau, Ausetalia, ua tou iloa la le faaaogaina e Samoa o tupe. O ai oe faafaafine lea, tulou lava nai ou uo faafaafine ma nai ou aiga. O ai oe le faafaafine ai lalolagi lea e te faamaga ai ma fai na fesili. La lea faatoa ou tilotilo atu i le fesili. O le fesili e foliga mai o lo o ave faalotoleaga e tauvalea ai Samoa, lona uiga o la e pule mai lava Ausetalia. Na ona avatu o Ausetalia o tupe, ae pule latou i le faaaogaina. O le mea pito sili la ona leaga, o le faamaga o le gutu o le tulou, a, o le faafaafine lea, e le o i totonu o le jaws. A o le isi mea, aisea na enter ai i totonu? E masani ona o atu i totonu, e masani ona o atu i totonu, aemaise la le alii le na te, a, le pipili lea na te faasoasoa atua ia le tagata lea. Aisea ua enter ai le tagata lea i totonu? Ae latou fai fesili, tusa fesili lea, ua faailoa atu ia Ausetalia, faalogo mai, a, o le mea faafetai la ua tali manaia le tali a le, a, aisea ua ia latou ai fai le fesili matavale faapea? O le a le feau a Ausetalia, e, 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 a Ausetalia i, i faaaogaina e Samoa latou tupe? Oe lea Kosi, aua oe le ke nofo i Alafua. O ke taunuu atu loa i au vaai ake oe pasi mai lou faatu ae, a, ae pole loa mo. Aua e te le mafaufau, tulou lava le atunuu. Aua e te le mafaufau, ae toe alu i mea faapea, mapui lou, tulou lava le atunuu. Ke le iloa po o fea mea na sau ai ou loia. Ma le isi vaega faamolemole le tatou faigamalo, aua ne i toe faaigoaina tatou vaa i le, le, le Airway. O le Airway a latou ia o le HRPP. Sui se isi, aveese atu ai ma le isi vaega pito sili lea na, na taataamala ai le tatou au, o le pipii o le teuila i le kesi a tama taaalo. Ma na le, ua tele Matagaluega e faaaoga le teuila, e leai se lumanai na maua mai le teuila i Samoa. A o le mea lea na leleu lava, teuila, teuila. Lea ua ou talosaga atu i le tatou faigamalo, kilia uma e se ala pisi ia, tasi lava vaega o lea e mamafa ai le a foi, e taulia ai le tapuaiga aua tama taaalo le atunuu. Po o a ia le tagata taaalo lelei e alu atu loa i Samoa mautinoa e faiga pei lava o le tagata e mafua i se a? O lea e tatamala. Aveese uma mea ia ua laga, e le o mea ia na faavae ai sa toau, mea ia o teuila e pipii i ofo tama. Lea la ua fai atu ia te oe le faafafine lea, ia, talaula la i, ae keiloga la ua i ai fuafuaga a le tatou faigamalo e tatau ona fai ia te oe. Ae leaga e le manuia. Manatua foi le, manatua Samoa se i ou avatua le vaega lea. O totonu o le tatou Iuni Lakapi, ua toatele, mea na ala ai na avatu pea, avatu pea, aua ne i fiu lau silasila Samoa, avatu pea, avatu pea o tatou, aemaise nai tama taaalo. Lea la ua avatua nei le isi tama taaalo na ave lana faasea. O lea e talanoa mai sailele, fea o i ai tupe le 100 miliona lea e avatu ai, 50 miliona lea e avatu, fea o i ai tupe? E le toe avatua toe, alu ma toe totogi tama taaalo ia la ua le toe taaalo. Lea la ua avatua le isi faasea a se tasi o tama taaalo i le Iuni Lakapi i tatou seven. Tulimanu Samoa. E le i maua se tatou faatalanoaga ma le Pulega peitai, ua ta'u e Ilaijo faalauaitele, o se fiafiaga tele mo ia le avea ai o se totino o le taitoafitu e fesoasoani ma talanoa i ai ia avanoa e mafai ona maua e ala i le faamalosiau. E tele ia au na taalo ai Ilaijo e pei o le auga Melbourne Storm, le New Zealand Warriors ma isi kalapu e fa sa taalo ai i Falani, faatusa i le au a Samoa o le matua malolosi lava e pei ona ia molimau. Ma ua afua ai lona fia talanoa i le mea moni o lo o tupu i le au o le manu Samoa taitoafitu. O se mitamitaga lona avanoa sa ofu ai le numera 15 ma le numera 7. E silia le 10,000 tupe Europa na ia faaalu i femalagaaiga a ia lava ia ma le 10,000 o ana tupe na faaalu i faletalimalo i Samoa. O lona totogi na maua sa na o le 200 tālā Samoa, a o mafuta ai le manu Samoa taitoafitu ma sa ia ave lenā tupe i se tasi o tama e fesoasoani i ai mo lona aiga. Mai tupe a le au na maua i taaloga, sa ia foai atu foi i isi tama. Ae o le mea e ofo ai lona loto, afai e utiuti le faasoa o le tupe i Samoa, ae aisea e malaga ai le pulega o le au i nofoa o le business ma le first class i vaalele, ae nonofo le au i nofoa i le pito i tua o le vaa. E oo ane i le malaga i Fiti a le au, sa fia aai tama, ma ia alu faatau ane nai snacks ma taumafa e tali manava ai tama taaalo. Ma ia tau atu ai le iuni lakapi faapalofesa i le lalolagi agavaa o lo o i ai nei tama lakapi a Samoa. I le molimau a Elijah, e i ai le kalapu lakapi lelei lava mai Falani, sa mananao e avatu le tasi tama 19 tausaga o le manu Samoa taitoafitu. O lona taimi muamua i le au ae sikoa i le taaloga ma le All Blacks taitoafitu. Na maua lana konekarate ma fiafia ai faapena i lona aiga peitai na faaleaoga e le pulega ma taofia ai le malaga atu a le alii e taalo mo Falani. O lena faiga e talitonu Elijah e soli tulafono ma ia fautuaina ai tama taaalo lakapi e fesili mo le siitaga o latou totogi o i ai nei i le 200 i le 400 tālā le tagata taalo faapalofesa e ta'u ai Samoa e pei ona molimau Elijah. Lana mafutaga ma tama taaalo na ia ta'u atu i ai e aua ne i taofia le mea iloa e sese ia talanoa i ai, pei foi ona molimauina i le taimi na fia aai ai tama a o i ai i Dubai, na poloka ai i totonu o potu ma vili a latou meaai e kiliva atu, peitai, na faalavelavea e le pulega ma o latou taumafaina. O le mea e ofo ai Elijah ma ia fesiligia e pei ona ia faalauloa faalauaitele ai nei lona tuuaia o le pulega o le Samoa Rugby. Ua sili atu ona popole e puipui le latou sponsor Emirates i lena taimi, faamuamua le tupe nai lo le soifua o tagata. Tulimanu Samoa. E le i maua se tatou faatalanoaga ma le Pulega. Ua faafofoga la Samoa. Samoa e matautia. Ua ou faafofoga lelei ia i le. Ou te faafetai ia Elijah, faafetai i lenei alo o le atunuu. Ua le matautia mea na fai e le Pulega. $200. $200 lea le tupe lea e totogi ai le tama taaalo. Laku Elijah ua tele kalapu e taaalo ai, fia selau afe la e ae laku a, laku na mai e Samoa le 200. Nofo ma ave se tama. A o le mea lea nai o mai Fiti, matuai fia aai lava nai tama. 10,000 na faaalu e Ilaija i le a? Fagaiga o kamakala. E ala ou talanoa atu, la a faafefea ona sau oe sailele e tauanau atu le tupe lea, o le mama ioa, mama pisioa le mea lea. Te vaai lou le alofa le you like a bee. Le taumafai e sui uma ese outou, lea ua tau matuai talanoa mai ai Ilaija. A tou o e oga i tama taalo ae o atu le a? Ae o atu le aualii ia e ave le au nonofo i business class. Ae a oo atu i faleaiga, matua lea o atu leai ni meaai. Na oka lea i upa meaai a nai tama e o atu e a? E fai ai a latou meaai i le afiafi ua fia ai. Ae faasa e le aualii ia, le aualii i le pulega, ae nofo le aualii e maa ai, ua vaai le le fetaui. Le mea lena o lea e naunau ai le tatou alii Palemia, taofi le mea lea. Samoa, tutū faatasi, tou faafofoga lelei i le molimau lea. $200 lea e fai e le tagata lea. $200 totogi nai tama taaalo, fia sefulu miliona lea e avatu. Faafefea la na vigaviga mai le 50 miliona lea, a se vaai le mea e totogi tagata. Lea ua talanoa mai le gata la na ua o le tagata lenei taalo i Europa la, sefulu ma tupu afe, 100,000 lana tupe e maua ae sau i Samoa. O le mea la lea e faitio mai Ilaisa, o le leaga o le faiga o le pulega. E le o talanoa mai, a o le leaga o le pulega. Fai mai Ilaisa, o lea ua omai le pulega, nonofo i business class, ae o atu, ae o atu foi ua leai ni meaai. Ua sili atu le faapelepele o latou o le Emirates, pei o le latou sponsor lea, ua sili atu ia latou le a, le tupe nai lo a, nai lo tama. Mea tonu lava na lea ou fai atu ai, aveese le mea lea ia, aveese le teuila lea i i le a foi, le logo o le tatou Iulaki. Ua ese le taua tele le, a, le molimau a lea tamaitiiti ua aumai. Matuai taua o le feau lea mai e Ilaisa, o le feau tonu lava lena e momoli atu ia Sailele. Tou vaai i le tou faiga, aemaise le pulega lea. A ola le pulega lea i avega o le au, na o atu loa laia nonofo i luma, ae o tamaiti ia nofo i tua. O le leaga o le mea, o lea e tauanau mai e le tagata lea le a, le tupe lea e saini ai le Laau le Malietoa. La e faafefea la ona avatu o lea e na o le tai 200 totogi a tamaiti. Matuai lea la na fai tala si tamaiti o Ilaija, nai tama tala, o, oe finau i ai e fai e tai 400 totogi. O le isi totogi a Ilaija, na nofo ma ave i le isi tama taaalo. Ua vaai la i ai. Lea la ua talanoa atu Samoa, la a faafefea la na tou fai mai e avatu, a, e avatu le a? E avatu le tupe lea ia, lea i i Malo. Tou te pule, o lea leaga le tou pulega lea. O le a faafefea la tou fai mai o lea matuai, ua vaai le saunoaga a le tamaitiiti lea. A tou o e fia aai. Poloka i Fiti, fia aai. Leai ma se tupe e fafaga ai. 10,000 la na faaalu e le tamaiti lea. A, vaai la le alofa o le tamaiti. A i ai foi tamaiti fagagau soifua i inei atu nei, manaomia lava lo outou fesoasoani i le faigamalo lea. A, se i matuai toe faailoa atu ia Sailele, a, le mea lea le leaga, ua vaai nei, e vigaviga mai ia Laauli saina, Laauli mai le toe saini tupe. A o le tele o le tupe manava o le tamaloa, le maile le, le, aua le fekau ia, e ala ona tiga lo ta loto le, a, le tala a le tamaiti lea. O le o o lau ia na o, na ola ia, ai e latou mea lelei. O le a le malosi e taaalo i tama, ave tala i leita, fai mai leita, ua oo ina latou mamoe fia ai. A sauni mo taaloga. O ka latou meaai e aumai le upu. Ae o atu le aualii e faasa, aumai loa meaai, ai uma ma le aualii ia na ave le au. Ua vaai nei. O ai la e toe talitonuina, oe la Sailele e te manao e avatu le tupe lea. O ai e toe talitonu ia te oe? Talofa e, a. Mea la na lea ou te fai atu ai, ua vaai a tama ia e toavaega, a ke lule lea Andrew a, a tama lea o a Kele'a Iulupu, a ma i latou ia a Saga Feleki Tuilagi, o tagata ia, tama ia mai tutu i mea ia. O i foi e lagona e tama taaalo, leaga leaga i lagona e tagata ia, sa latou oo i ai. A le omai o le au gaoi e tutu mai o, na pei laia o latou taaalo, le i taaalo ma isi laulia. Posini ia na le, a, ai. Te aga taaalo lenei mai le laa fua tutu mai o. Sau ma sailele, le i taaalo ae mai a, pule i tupe. Vai mai le 200 totogi. Lea ua faailoa mai le tamaiti, 200. Le tupe e totogi atu e sailele ia latou. Vaai le le fetau. A. Pei lava ona fai atu Samoa, e matua matautia, a, matuai matautia le mea lea ua, a, lea ua matuai aumai lava sailele lea, le upu faamalosi, fai mai a, mai lea foi, saini mai le tupe lea. Lea ua tatou iloa nei le mea lea e manao e saini e se a, tuu uma i lana taga. Mea foi na e fai e punonou uma i totonu o le ie sainele. Ona o le a? Ua latou fiafia latou i le mafanafana o totonu o le ie sainele. Ioe, a, faatalofa atu ia Aiolupo Muliau, a, talofa lava Muliauteo, talofa lava, malo soifua manuia. Faatalofa atu i si ou uso, a, Faua Fataape lenei vaega. Malo my brother, faafetai tele mafuta mai ia Faua Fataape, tatou master lena a. Tini Lavea talofa, maise foi ia Tua Pisi, malo Mission a. Vui talofa, ia Sinalasi Toleafoa, malo a. Talofa lava, malo Mike Nikolao, ia aemaise foi ia Susuga ia Lomiga Tauvalaau a. O lea e faatau nei ia le tatou tagatalo lea e 180 ia Lomiga Tauvalaau a. Ia lea ou te fai atu, aumai fua sau tautalo a. Lea ua maua talo ia i nei i le susuga ia Lomiga, faatalofa atu foi a. Faatalofa atu ia Malo Tinae Pota a. Malo lava Malie Pota, malo, manuia foi lenei vaega o le ta. Ia ou te iloa Samoa o le tatou polokalame lena a, ae faamalulu atu a. Ia, ona ka atu tatou e ati, ia a maea, ia ona a, faauma atu lea. Ioe, le Pasefika League, le Pasefika League, e leai lava se tasi faleoloa i totonu o Melipone e tutusa lana auaunaga ma le tatou Pasefika League. E leai lava se faleoloa e soso atu pe latalata atu ia ina ua tulai mai le Afioga Tupia Fomina John ma le faletua ia Lite ma le auaunaga o le tatou Pasefika League. Le tele o taumafataga manogi lelei ua tapenaina sauni lelei mo oe aua lau afio mai. Aisea e toe faatali ai o le la ua i totonu o tatou ai mo tatou maota ia le laufanua matagofie o le Pasefika League. E te susu mai so se taimi e matuai maua le avanoa e te saoloto ai ae aua e matuai paū paū lava le tele o le tamaoaiga e te maua i totonu o le faleoloa o le Pasefika League. Oka oka lea ua outou silasila matagofie le tapenaina faafilitoaga e le Afioga Tufia Faumuina John ma le auaunaga o le Pasefika League ia le latou faleoloa aemaise ai Samoa ua o lo o manaomia le fesoasoani e ala i tupe alofa i Samoa e pau lenei faleoloa o lo o maua uma ai vaega o lana auaunaga. Nisi nei o tamalii o le tatou atunuu sa faapea ona faasoa mai e a sou silasila ma sau tataga'i i le tatou faleoloa lea. Oka oka, ne manaia le faleoloa a le Pacific Rim. It's very nice. Oka oka. Ia, e a, e a, e a tama lea? Ioe, matagofie tele i tapenaina e le tatou faleoloa o le Pacific Rim. E a se tinā lea? Ioe, o le manaia ia, o le matuai matagofie ia o latou oloa, aemaise tupe lafo i Samoa. Faafetai Pacific Rim. A sa e toe faatali ai, fia mai tala mai a o tatou ueva, ae le gata foi lea, lea ua i ai le tasi a le faleoloa o le Pacific Rim ia i tonu o le aai ia o Dunstan Road. Faafesootai mai loa le numera 0409 634 431, 0409 634 431, 0409 634 431. Le isi numera e te faafesootai mai ai le tatou pulega o le 0419 022 771, 0419 022 771. Vili mai loa, tatou feiloai ma se i o tatou poupou sangi ai, lafo foi tupe aemaise la pusa i Samoa. Talofa, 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 talofa lava. Ioe, po o le a lava le tele o feau ma galuega o le aso, e maua loa le meta ua lava ma totoe lea. Aua e maua ai le faamamaavega ina ua e tagofia le meta ua so se gasegase ua pepesi mai nei vaitau. Ae aua te pone o le meta lava na te fuafuaina i lalo. O le a lava se gasegase o lo o e aafia ai, aua e te pone. Na lou vili mai lava le tatou Pusili ia le afioga i le Fatua ia Fale i Tapu ia po le afioga ia Falevalu a Saiga Folava i le tatou numera lena 0488 99 5235 0488 99 5235. E leai leai lava se isi lava fualaau e sili atu na o le meta. Ua na o le meta lava o le tali lea o ou manaoga. Ona tatou maua lea o se aiga fiafia ma se aiga manuia pe afai tatou te inu le meta e maua ai e tatou uma le olaga fiafia ina ua aveese faamai o lo o aafia ai lou soifua o so tatou ola i nei vaitau ua tetele mai faamai ua tetele pipisi mai natura faaneionapo a o le meta o le tali. O lau nei loa tatou telefoni na 0488 99 5235 0488 99 5235 le afioga ma faafesootai saoa le afioga i le Tamaitai Pule ia Fale na Tapu ia po le afioga ia Falevalu Seiga Folava. Pese pese fia fia whanau mai Iesu Mesia E ifo agelu mai luga Ia viia Iesu faaola. Ia le laau le galo le tatou Pasefika li a lea ua toeitiiti lava taunuu mai le tatou vai lea o le tatou vaiesi ma le tatou lea ua e le toe mamao a ia aua ne i galo ia te oe le tatou auaunaga lena. A taunuu mai loa le tatou vai, ia lona uiga o le a matuai faapena, aemaise lava le vaega lea o lo o aafia ai lou tino a pei ona i ai, ia lea la ua faapena ona masalo e le toe umi o i ai le tatou vaiesi lena, ia le gata i le tatou vaiesi, ia e soo foi ma le vai salapa a, ioe, nonu, ioe, tama na lea o le a maua ia tatou a. Lona uiga a i ai se vaega manaomia ai, ia o le a faapena ona faailoa atu lava i luga o le tatou upega tafailagi, ia vai salapa, ia o le vai, vai nonu, ia aemaise foi le vaiesi, ia ioe, faapena i mea uma lava na. Ia fai atu Samoa, afai o lo o e gasegase pea ma ia aua te popole, o le a i ai lava le fesoasoani, aemaise ai o lea ua i ai foi o tatou ai se taimi lata mai nei. Ia manatua na ma outou i Melipone i le tatou fale oloa, ia aemaise foi nei i le tatou ai, ia ona i ai le tatou Pasefika League, I mean, le tatou Meta, le faletua ia Fale Natapu, ia aemaise foi ia le tulaga pei ona i ai ia le tatou auaunaga lea, lea ua matauina ua toatele i latou ua manuia ai ia i le Meta. Faafetai tele lava i le faletua ia Fale, aemaise foi susuga ia Luaiva mo le faatinoina mo le saili malo. Faafetai foi i le lua auaunaga, ia o lea e matau atu o lo o manuia. Ae a se silasila mai, le moko e pei o le tamaloa e, ioe, faapena ona ou momoli atu alofaaga ia mo le afioga foi faletua ia Fale Tapu ma le susuga ia Luaiva ma nai lua alo, malo le tautua. Peggy Tevaga, ia faatalofa atu Peggy Tevaga, ia aemaise foi ia faatalofa atu ia, ioe, ia aemaise foi ia si uso a matou, matou mafuta i le aso ananafi, ia lea ua maua tala o lea ua la tapena foi le matafale le susuga ia Levaopolo, ia Levaula, malo, ia ioe, la sau i mati, ia lea la ma galulue faatasi, ia faafetai tele lava momoli atu nai alofaaga Levao, ia aemaise foi ia nai lua alo, faafetai tele lava, mesia lava si tina o le aiga ua failangi lana folauga, ia e le galo foi i le mafutaga. Momoli atu alofaaga Levao, malo, faafetai tele lava ia i lenei vaega o le tatou polokalame mai ma mai. Soifiso, talofa lava, Soifiso, malo lava, aemaise foi ia le susuga foi ia Mauga Niu, talofa lava Mauga Niu, Tili Lavea, Mauga Niu, faafetai tele Joseph Walter, faafetai tele, aemaise foi le uso ia Faua Fataape, latou uma foi la i luga o Upega Tafailagi, ia, luga o le tatou YouTube channel, faafetai tele lava, Malia Tinaepota Falevalu, ia aemaise foi ia Elisapeta Marieta, talofa lava Marieta, momoli atu alofaaga Marieta, ia aemaise foi si tuafafine lea ma Amerika, ia malo Tinaepota, talofa lava, aemaise foi ia Faatonu Sopoaga, malo, malo lava Faatonu Sopoaga, malo, momoli atu lava alofaaga mo oe, talo, Toma, aemaise foi ia Talalasi, ia Talalasi Toma, talofa lava Talalasi Toma, malo lava soifua manuia, ia aemaise foi Malia Tinaepota, ia na e mafuta mai, ia malo, outou uma lava nei mafuta mai, ia iloa o le tasi lena vaega taua ia ua mafai foi ona tatou toe faamanuia ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia ou te iloa o lea ua ta ua tea le afa 12 ia matou. E foi ua laka le taimi, ia ou te alu foi e ia e tafaofao atu ʻole ma ae ia momoli atu alofaaga mo outou uma lava i lenei vaega o le tatou polokalame. Taeao aena tatou toe feiloai nisi vaega taua aua lou nofo silafia. Nei taimi tofa soifua mai mai uo mai aiga ia nisi te ua galo atu ia te au Katie ia Nifo talofa lava Lalali Seti talofa Loretta Smith ia talofa lava faletua susuga foi ia Pasta alo meaalofa Joasa ia manuteleina nei vaiaso. Soifua. Yesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu le talipupuni o uvana o O oe o le lavea i na i lange i ola Tapena pena i samo mo le lumanai Tagata e ola pele ai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga E ai se taumuimui faitala o na tagata Talofa i le galue a le Atua Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua E faapea lava. Pupuni.